En un claro soleado del bosque, Simón el castor, siempre alegre y creativo, pasaba su tiempo imaginando cachivaches y artilugios. Le encantaba inventar nuevas cosas, aunque sus ideas a veces fueran un poco locas. Desde la distancia, sus amigos, Carla la ardilla, Teo el búho y Lucas la rana, lo observaban con curiosidad mientras él imaginaba su máquina voladora. Con una sonrisa orgullosa, Simón se colocó unas grandes alas hechas de hojas de roble verde en la espalda. De pie sobre un tocón, batía las alas con entusiasmo mientras sus amigos lo miraban con ojos bien abiertos, sin saber qué sucedería. Simón saltó del tocón y trató de volar, pero terminó aterrizando de cara en un charco de lodo. Sus alas quedaron rotas y el barro salpicó por todas partes. Sus amigos rieron suavemente al fondo, divertidos por el espectáculo. Sin desanimarse, Simón se sentó en su taller, encima de su mesa de madera repleta de planos y bocetos de máquinas voladoras. Se rascó la cabeza, pensando profundamente, mientras las herramientas y ramas estaban esparcidas a su alrededor. Después de mucho pensar, decidió construir una enorme catapulta hecha de troncos y lianas. Sonriendo confiado, se paró junto a su artilugio mientras sus amigos le observaban. No estaban muy seguros de lo que iba a pasar. Con su casco improvisado hecho de una cáscara de nuez, Simón se subió a la catapulta. Amigos lo observaban preocupados, pero con curiosidad, listos para ver qué pasaría. La catapulta estaba lista para disparar. La máquina no funcionó. Y Simón cayó de golpe. Se levantó y se echó a reír al darse cuenta de que su invento no había funcionado. Sus amigos, boquiabiertos, lo observaban reírse, sin saber qué decir ante su divertida reacción. Finalmente, Simón, cubierto de barro y hojas, estaba un poco aturdido pero completamente ileso, con pétalos pegados a su pelaje. A pesar del desastre, seguía sonriendo. Sus amigos se acercaron entre risas, divertidos por el espectáculo. Los amigos de Simón lo ayudaron a ponerse de pie, riendo con él. Teo, el búho, le ofreció unas palabras sabias, mientras Carla y Lucas lo alentaban con entusiasmo a seguir intentándolo. Simón se sentó bajo un alto árbol a reflexionar, mirando el agua tranquila del río. Teo, el búho, se posó a su lado y le dijo: la perseverancia no es un esfuerzo prolongado, sino una serie de pequeños pasos que te llevan lejos, uno tras otro. Decidido, Simón comenzó a construir una balsa con troncos y ramas de sauce. Sus amigos lo ayudaban, Carla le pasaba ramitas, Lucas ataba las cuerdas y Teo volaba por encima, supervisando todo. Juntos empujaron la balsa hacia el río. Simón, con una sonrisa de orgullo y emoción, estaba preparado para embarcarse en una nueva aventura. Simón y sus amigos se relajaban en la balsa mientras flotaba suavemente río abajo. Todos sonreían, disfrutando del tranquilo paseo. El río fluía sereno, y el bosque, lleno de vida y paz, los envolvía con su belleza. El grupo reía y charlaba mientras avanzaban río abajo. Carla mordisqueaba unas bellotas, Lucas observaba a los peces desde el borde de la balsa, y Teo volaba en círculos sobre ellos. Todos estaban relajados y disfrutaban del momento con alegría. Teo el búho compartió su sabiduría y dijo: lo importante no es la meta, sino lo que aprendes y disfrutas durante el recorrido. Simón lo escuchó atentamente, dándose cuenta de que la felicidad está en los momentos simples. No se trata de grandes logros, sino de disfrutar el viaje con amigos.